Khaub ncaws zoo nkauj, cov tim no, cov tim no zoo nkauj ne. Cov niag ntauj no nws ntaug ntaug, nws hnyav hnyav, nws hnav no nws raws raws cev thiab. Cov tom ko zoo nkauj, cov peb tuaj dhau lawm zoo nkauj. Tsis tau yuav li. Twb txiam muaj cov nyias kws hais tias xwb mais daiv ne tau li. No, cov no yog nrog cov mos no tas, cov txhob nrog cov mos no. Kuv lub tauj twb yau rhiav, tseem tias yau rhiav na, yog tsis nkaus tab ua loj xwb peb mas cas ua thiab os. Txom lawm. Muab twg lawm? Mus tom ko. Koj xub los kiab mus puas tom ko ib puas? Kiab mus puas tom ko ib puas? Niam, koj yuav txiv niam. Cov no cov nroob ntev xwb, yus rau mus rau los cov qub xwb ne cas. Koj npum pas tas xwb cas hluas. Nyias thiab tab tsis muaj nyiaj yuav li. Huv tus pob qaib a. Ib kab koj puas tsaig? Ib tso no 100 txij. Ib nyuam yam hlab no ntag, pom cov Hmoob txoos hais tsis xis xis. Cov no yus xis tau yus duab ceev thiab tiag. Daim hauv zoo nkauj ntsis. Daim no zoo nkauj dua. Ib nyuam los ib nyuam raug kab hauv na. Ces, Hnub no mas tim kiab no mas muaj khaub ncaws ntau kawg nkaus li. Leej twg yuav yuav khaub ncaws mus hnav no, mus ua koob tsheej no yog mus no peb caug tej los muaj ntau kawg nkaus. Ib cev zoo nkauj xwb ib cev na. No rau sab no. Txhua yam cov tshuaj, twb siv siv tib si haum. Tsis siv yom, them ib pob mus siv tib si deg ne. Tsis tau noj yam no na, yam no yog dab tsi na? Cov no yog pes cov pes tseem xyuab no hluas. Tsis tau noj dua yam pab li yam. Xyuab no no noj xyuab. Koj no xub xib puas qab me ntxhais? Ntxhais yog xub xib lawv ua lub kiểu dáng xyuab xwb hos. Ntxhais yog ho ka. Koj ces mus peb. Me tub, koj no xub xib puas qab? Me tub, mus. Peb thaj no tsis qab ntxiv no kuv ib co cuag pab xwb li ka. Thaj ntxev no. Cov no ua txias txias ne. Cov twb txias txias ne. Lawv kev me tub lawv kev. Cov no pem cov kws, Maiv Tsis Xyooj cov kws hais tias tag hnab ncas tawm kawm zoo nkauj tab sis mas tsis txhob txhawj na, cov ho tsis tawg pleb no yog yam no tag sub koj yawm. Ib yam li yus hnav tsis tawg pleb mas es ho yus nqaij no, cas yog ntag, koj tsis rub no thiab no koj rub no, tsis ho yus nqaij. Hnab mas tsis ntshai. Lub no luag tias no yog yuav nqaij tau xeeb ris no. Ces no, ces no.